Mbok tiru ya kena, ilmu iki mbok jiplak ya kena. Enggak sing sugih kowe ya ora apa-apa wis ikhlasno. Saya bayangkan suatu saat era cucu saya pasti pesawat itu tidak seribet ini. Pesawat itu nanti karena tadi setelah ilmuwan nanti tahu bahwa bumi itu mutarnya begini, terus jam segini itu bumi mutar ke arah Afrika, ke arah Indonesia. Nanti pesawat tinggal aja. Kalau arah Afrika nunggu koordinat sekian, terus jalannya disesuaikan dengan koordinat mutarannya pasti nanti lebih cepat. Jadi nggak usah seribet sekarang. Suatu saat ya, kalau ilmu itu sudah ditemukan benar-benar eksak. Sekarang kan sudah ditemukan tapi belum apa? Eksak. Jadi tinggal nunggu saja. Misalnya mau ke Afrika, nunggu saja gerakannya bumi mau menuju mana, terus pesawat tinggal apa? Naik. Sudah. Setelah bumi pas sudah ke titik yang mau Afrika, terus turun lagi aja. Jadi nggak usah menuju ke. Suatu saat pasti gitu. Dan ini boleh kamu jiplak. Wis tak dolumum. Wa ayatun nan ing dadi ayat. Mun kula pokoke ngandel bola-balik. Pokoke angger ilmu iku mesti ana sisi awam. Ya ana sisi awam. Dan iku Allah wong awam kabeh iku ya kawulane Allah. Tetep dikei jatah napa? Ilmu ya mang. Ora roh BMKG sawise yang gerang ngukep ya ape napa? Udan. Nyatane ya padha. Sing ilmiah ya terbukti udan, sing ngukep ya terbukti. Dan jadi pengiran cek apiane. Nah, angger blendeng ya hamil itu gampang. Yang medis enggak. Ini sudah tidak kan berapa hari positif terus dites sampai kehamilan. Sing wong khawas yo bener, kok sing wong awam yo bener. Iku pangeran. Wa ayatun yang dadi ayat lahum kedhe wong akeh ala kudratina ing atase kudro ingsun. Bukti nyata kudroku termasuk anau te sak temne ingsun. Ingsun Allah maksudnya ngendikane pangeran hamalna iku muatno ingsun dzurriyyatahum ing anak turune Bani Adam. Termasuk bukti kemampuanku wong-wong saaki-aki iso dimuat ning kapal. Terus saiki malah luwih dasar meneh truk bis kabeh iso dimuat napa? Kapal. Iku ya kabeh ayate pangeran bisa ngelola air sedemikian rupa supaya tingkat beratnya kapal di bawah air sehingga iso ditanggung napa air. Wa fi qira'atin dzurriyyatihim pakai jamak. Jadi wa ayatul lahum anna hamalna napa? Dzurriyyatihim pakai redaksi napa? Jamak. Kalau qira'ah kita apa? Anna hamalna dzurriyyatahum. Abahum tegese bapak-bapak wong akeh alusula kang dadi pokok. Tak muat fil fulki ing dalem prau. Wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulki ing dalem prau. Safinati nuhin tegese praune Nabi Nuh al-masfuni kang kebak ail mamlu tegese kang kebak. Jadi maksudnya kapal-kapal yang sekarang ya bukti ayatnya Allah. Tapi kapal yang dulu memuat nenek moyang kita juga bukti kemampuannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi niku sampean pikir misalnya ngeten. Dan saya ulang lagi ya, bedanya Nabi dengan ilmuwan itu gini. Kalau ilmuwan itu tetap diajari satu fenomena alam. Saya ulang lagi ya, kalau ilmuwan sepinter-pinternya itu tetap diajari fenomena alam. Dan lagi-lagi kontributor terbesar adalah orang awam. Orang apa? Awam. Misalnya pesawat. Pesawat itu ya pesawat apa saja. Yang menjadikan terbang itu sebetulnya ilmu itu masih 80%. Teknologi itu hanya menyumbang 20%. Jadi di semua teori, kalau kan gak ada kitab banyak lah. Di semua teori yang namanya ilmu itu menyumbang sampai 80%. Itu minimal. Teknologi itu hanya menyumbang 20%. Meskipun kita tidak membidangi teknologi itu, karena kita ulama. Ya kita itu siapa saja, ya saya sampean kalau yang aku ulama, supaya kita itu ulama semua. Setidaknya dibanding wong bodoh. Misalnya begini, pulpen ini kan tidak ada mesinnya. Saya ulang lagi, pulpen ini kan tidak ada. Terus saya lempar, mesti ya terbang sekian meter. Selama ada tekanan kan terbang sekian meter. Batu kamu lempar, itu asal ada tekanan kan terbang sekian. Terus sama ilmuwan dihitung, oh kalau gitu kecepatan sekian tuh bisa terbang. Makanya pesawat tuh harus banter, sekali land jatuh. Meskipun dia mau landing tetap harus banter. Sehingga yang menjadikan pesawat terbang sebenarnya penumpangnya ilmu. Oh, mereka itu cari satu mesin yang bisa mendorong kecepatan yang dengan asumsi kecepatan itu menjadikan apa? Terbang. Itu tadi kayak batu kamu lempar, asal tekanan itu ada kan tidak jatuh. Berarti apa? Butuh tekanan tertentu untuk tidak jatuh. Terus diilmoni. Jadilah pesawat. Berarti penumpang utamanya ilmu apa mesin? Ilmu dulu, yaitu diputuskan kecepatan minimal sekian. Terus dihitung lagi, daya gravitasi bumi itu berapa? Supaya stabil berapa? Lagi-lagi ilmu. Tekanan udara berapa? Semuanya itu ilmu. Baru
dibicarakan teknologi. Jadi ilmu tetap di atas segala-galanya. Ilmuwan dulu ya gitu. Itu di semua apa saja. Jadi ilmu itu tetap di atas apa? Di atas teknologi. Dulu sebelum ada alat-alat canggih itu ilmuwan dulu sudah tahu kalau jumlahnya planet sekian. Padahal tanpa apa? Bantuan apa? Teknologi. Karena ilmu itu di atas apa? Teknologi. Ya begitu seterusnya. Nah, kapal itu kalau ilmuwan bisa menciptakan kapal kan lewat sekian ilmu yang disaksikan dari kehidupan sehari. Kalau Nabi itu beda. Nabi Nuh itu kon gawe perahu, dikandani pangeran Nuh, umatem itu kurang ajar, apa tak hancurkan dengan banjir. Mulane kayak kapal. Kon aneh, kon gawe kapal ning padang pasir. Jadi bedino golek kayu, cara mriki mungkin kayu jati itu. Tapi kalau ora mriki kayu jati kok buktine apa nak kayu jati? Hadisnya mana? Wah malah repot meneh. Ngene padang pasir kok kayu jati. Mulai kayu kurma, masuk kayu kurma digo kapal. Debat meneh. Dan cangkem elek sana debat. Pokoke kapal lho napa? Apa meneh meneh. Oh kok fiber, tuku ning ndi malah. Malah repot meneh, malah panjang lah. Pokoknya kayak kapal. Nggih kapal lu ning padang pasir. Ya tambah dadi buli-bulian. Makanya ceritanya Quran wa yasnaul fulka wa kullama marra alaihi malaum min qaumihi sakhiru minna. Nah, kowe ku tambah sarap, tambah suwe tambah edan. Wong karuan padang pasir kok gawe segorone ra ono. Banjir gak mungkin wong ra ono Kapuas, ra ono Sungai Brantas, ra ono Bengawan apa? So. Nabi Nuh diutus pengira aja apa ya? Kowe saiki ngenyek aku, sampeyan gentenan aku ngenyek. Mulane dendam yo rodok halal wong Nabi yo dendam. Jadi mulane nek orang dendam sithik-sithik iku ya rada halal wong Nabi ya tau. Dendam mulane kubu sebelah awas nek aku kuwasa ya gentenan. Dhisik penguasane kubu sebelah saiki sebelah yang lain. Ono dendam sithik-sithik ya keben wong donya. Sementing aja mateni aja dosa gede. Nah, Vino jawab ya fa inna naskharu minkum kama taskharu. Kowe saiki ngenyek aku kok kowe sampean tak tanya. Kowe nak dendam dimpet udah diudun ya Jawa. Dadi Leone Pak, tapi ya sudah. Wa yasnaul fulka wa kullama marra ali malaum min qaumihi sakhiru min. Dadi dinya. Nabi ne tenang wae nggih. Nah pangeran ambek nabi ne kuning. Lah alamate napa Gusti nak badhe banjir kersane kapal kula selesainya cepet. Wis pokoke kapalem dadi sik. Warung kapale dadi tenan. Alamate napa nek ana banjir? Pangeran yo unik. Nak banyu keluar kok tungku apa gen sing dienggo ngumumno banyu lho. Nak dapur sak omah jenenge dapur wae. Sing keren loh. Keluangnya, apa cara mereka? Keluangnya itu loh, yang dipakai bara api loh sini. Keluang, itu pangeran, luweng. Jadi pangeran itu gawe alamat kan, wong tempat api malah digo alamat, wafarat tanur. Engko nak keluang wis metu banyu, ya itu alamat banjir. Jadi pangeran gawe sesuatu wong keluang kok malah luweng kok digo metune banyu, itu pangeran. Jadi pangeran ambek nabi ini wis unik. Jadi kon gawe kapal ning padang pasir, banyune metu ora kok sungai atau apa malah kok iku pangeran. Dan memang nabi itu orang-orang spesial, tenan. Akhirnya terus nabi itu ya sadar populasi. Wedi nak kewan tek kok anak putune ora ndek kewan. Akhirnya iku apa jenis fasuk fiha min kullin zaujaini dan semua hewan harus kamu bawa. Akhirnya Nabi Nuh jenenge nabi wong keramat. Tangane diangkat ngene iki. Sing kanan mesti untuk lanang, sing wedok kiri. Wes, pokoknya untuk pasang-pasang, termasuk asu. Nah, di asu melok selamat, tikus. Pokoknya sing kewan sing elek-elek lah ya melok. Pokoknya jaga nopo. Boleh. Aku sing ora riwayat itu gajah melok ta ora. Nek ndelok saiki jono berarti ya melok. Tapi yo tidak kodi sak merowo. Gede ini dinosaurus melok ta ora rasa mbok takokno iku malah dadi. Mengenai takon dinosaurus besarnya segitu. Kalau perahu Nabi Nuh wah itu gak muat. Malah cangkem elek meneh. Kan iso golek dinosaurus bayi. Butuhnya kan mbok jaga populasi toh. Teko eleke ngono. Jadi pikirannya kan dinosaurus besar, kapalnya agak muat. Nah jaga populasi kan harus dinosaurus besar. Cukup yang Bagaimana jenis bertelur ya dinosaurus itu? Kan cukup gue doke. Aneh-aneh. Macam mau debat tuh sih. Aneh al-miraq fil Quran kufrun. Debat no Quran apa? Kafir.
kafir halus, kafir tenan terus, pokoknya kafir. Nah, terus mulai itu sono cerita sing beling-beling. Asu tetep kawin, kon tirakat tetep kawin. Terus dipasutno Nabi Nuh. Kowe iku kan pelaturane gak oleh kawin. Ngerti toh ke kawin, gak nekah kawin. Asu gak kuat kan tetep kawin. Nabi Nuh duka dipasutno. Kowe kewan sing paling kangelan nak kawin. Mulane asu kewan sing paling kangelan kawin nganti saiki. Tahu doh ke kawin asu. Mesti tahu kabeh, beling-beling ini sudah tahu. Harga Nabi Nuh mangkel dipengen kawin. Kawin lane anjing kewan paling sulit. Mesti nak kawin itu paling repot. Mesti dorong kan agak paham ya dorong kan. Sakhire. Lah iku pangeran ngelingno kita. Kowe iku eling, mbah-mbah iku tau dislametno. Napa? Prau. Iku jenenge napa? Abahum al-usul. Karena manusia itu punya dua generasi. Generasi pertama Nabi Adam. Paham ya? Terus era Nabi Adam entek kabeh kecuali wong sing ikut praunya Nabi Nuh. Maka orang yang sekarang kita ini sebetulnya sudah steril karena pasti turunannya wong mukmin. Saya ulang lagi ya, kita ini sudah steril pasti turunannya orang mukmin karena setelah era Nabi Nuh semua orang kafir mati kecuali 80 orang sing ikut di kapalnya Nabi Nuh. Maka generasi kita diistilahkan dalam surat Isra ya, dzurriyyataman hamalna ma'anu. Jadi dua, ya saya ulang lagi ya, ada dua istilah generasi ya Bani Adam. Setelah itu ada tragedi besar yaitu Banjir yang hidup hanya orang yang ikut di kapalnya Nabi Nuh. Maka istilah surat Isra apa? Kita ini apa? Dzurriyyataman hamalna ma'anu. Bahwa kita ini dzurriyyahnya orang yang diangkut Allah lewat perahunya Nabi Nuh. Nah di sini terus diulang lagi oleh Allah supaya kita ingat wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulkil mashhun. Mulane disebut apa? Abahum al-usul, apa bapak-bapak kita yang dari pokok, yang asal usul kita yang pokok. Lah yo ayat Yasin wis ngene iki keterangane ilmiah, terus bid'ah ning ndi? Terus susah opo jare diwaca wong iki mau cerita ayat ilmiah. Nah, tapi sing maca terus ora ro ilmiah itu khasiat. Dadi padha dene. Sing nyalahno padha dene, sing disalahno ya. Wis baru kae ngaji ben sampean ngerti, wis pokoke kula suwun Mas. Ora usah debat. Ibadah sing nilai pangeran, kamu enggak perlu cari mayoritas minoritas. Pada akhirnya sing nentokno pangeran. Kowe ngerasa salah ya ora mesti salah, ngerasa bener ora mesti bener. Tetap semua ilayya marjiukum fa unabbiukum, nanti kembali ke Allah, kemudian Allah sendiri yang memvonis kita salah atau benar. Ora apa bedene menemen biasa wae. Aku lon pede banget. Ora kok perkara mesti bener ya. Luwih mungkin bener aku timbang kowe. Mergo mulai aku mikir wis suwe. Kowe geruduk-geruduk kan gak jelas. Debat kok anak anut status ormase, orang nganggo ilmiah yang anut status. Ya debat juga golek khazanah ilmu itu anut status. Terus ilmu piye? Waduh. Eleng-eleng ya. Jadi kita ngalami dua apa? Generasi. Generasi pertama kita disebut Bani Adam dan itu nyata adanya. Terus generasi kita kadang-kadang oleh Allah disebut apa? Dzurriyyataman hamalna ma'anu. Bahwa kita ini zuriyahnya orang yang diselamatkan di perahunya Nabi. Terus ini di sini diulang wa ayatul lahu anna hamalna dzurriyyatahum fil fulk. Nah, kendaraan itu zaman itu kan enggak ada mobil, enggak ada pesawat, enggak ada kendaraan yang lain. Tapi Allah sudah mengingatkan lewat surat Yasin wa khalaqna lahum min mislihi ma yarkabun. Dan Allah kata Allah, saya akan bikin kendaraan yang sejenis itu, makanya yang sefungsi itu. Ini nunjukno bahwa suatu saat akan ada pesawat, ada mobil. Karena Allah sedang ngendikan gimana? Wa khalaqna lahum min mislihi, dan saya akan menciptakan kendaraan yang sefungsi itu. Sefungsi perahu, sefungsi kapal. Nisbatnya darat mungkin ya mobil, nisbatnya udara ya pesawat. Tapi Allah sudah ngendikan apa? Wa khalaqna lahum min mislihi ma yarkabun, dan saya akan bikin kendaraan yang sefungsi itu yang mereka bisa menaikinya. Ma yarkabun. Jelas kan? Mulane mukjizat Al-Qur'an luar biasa. Jadi sesuatu yang belum terjadi oleh Allah ya dihentikan. Ya, tapi nak Yasin mbok wiridan ya ora ngarah roh. Tapi wis ora wiridan malah ngaramno tambah karu-karuan malah. Sebenarnya dia sudah salah, mbokku. Sebenarnya ketemu pangeran wis adep-adepan. Gusti, kita berdebat ini sudah lama di dunia. Tolong kasih keputusan. Pangeran duka, sun rokok kabeh repot.
Lah kakean debat ora tahu sinau. Coba ya. Yang mengharamkan itu coba sinau Yasin detail. Kalau nggak bisa Arabnya sinau terjemahnya. Nanti terus akan mengharamkan isin dewe. Masa ayat seilmiah ini tak haramkan? Nanti yang biasa nggak jimat ya belajar ilmiah. Mosok tentang falak, astronomi kok kaitannya be jiman kok ora isin dewe. Bariku lagi debat. Aku gelem dadi juri nih, asal lewat proses tadi. Engko ora debat tak wis bener dhewe pendapate. Nang padha ora macane, padha ora royo cukup debat. Waktu galing ngene, wong Afrika wayu ta ora? Jare wong kene ora ayu ngireng. Tapi jare wong Afrika, wong Indonesia wayu ta ora? Oh, cempek koyo tape. Mungkin dekne darane putih gak putih tapi apa? Cempek. Coba ya sekarang dicoba aja. Kamu minta Allah gen kamu dirubah jadi gen Afrika. Kalau Indonesia orang rondo kan rapati seneng. Mergo koyo buri. Paham ya? Memang kita didesain Allah punya biologis yang nggak bisa sahwat dengan orang Afrika. Wong Afrika, mulane nek ana Miss Universe Afrika diperkosa kan janggal. Dikekno aku ora doyan sampai ono merkosa. Karena gen kamu didesain Jawa. Tapi mungkin orang cantik di Indonesia kalau diperkosa Afrika ya janggal. Ngono kok doyan. Karena desain gen kita sudah beda. Nah terus debat. Sing ayu sebenarnya mana? Ya ora perlu debat ngono. Kamu minta Allah gen kamu dirubah jadi Afrika. Engko orang Afrika ra darane ayu. Nah kita ini sekian pikiran kita itu sebetulnya dikendalikan Allah ya di situ itu. Wong Afrika didesain Allah sahabat mbek wong ireng padha ireng. Wong Indonesia gak didesain. Mane kula bolak-balik nyontokno. Kowe ketemu wong Solo ayu, rokan, ambek wong Afrika udah sahabat. Kok kowe seraminat ketemu kowe seraminat. Karena gen kamu gak didesain untuk mencintai orang Afrika. Orang Afrika tidak didesain untuk mencintai kita. Nah makanya kita sadar bahwa pikiran kita, otak kita, saraf kita semua dalam kendali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan kita yang ngatur. Ini lahu maqalidus samawati wal semua dikendalikan. Jadi gak perlu berdebat. Kalau kita mencintai Quran, cara mencintai gimana ya? Ada orang mencintai Quran lewat baca terus ya baik. Ada yang mencintai lewat meneliti ya baik. Ada yang mencintai menghafalkan ya. Susahnya apa sih ngakui orang lain? Cuma saran kula makna pokok itu tahu biar ngerti mukjizate Quran. Quran sudah ngendikan ada potensi zaman itu ada kendaraan yang sefungsi dengan perahu. Disebut apa? Wa khalaqna lahum mim mislihi ma yarkabun. Dan saya akan bikin yang sefungsi dengan perahu di mana barang itu nanti ya ma yarkabun sama-sama bisa dikendarai. Wa khawaknalan guys sapa ing sunah marang agami misli saking sepadane praune Nabi Nuh misli falakinu hendak sepadane praune Nabi Nuh wa te misli kuma perkara amiluhu kang lakoni sapa angke malas saklihi ngatasi bentuke prau menasufun sing pro-pro asihor kang cilik wal kibar bi ta'limillah kabeh sok ben ngenteni diulang Allah Subhanahu wa taala ma ing apa ayar kabuna kang numpak sapa ngakeh ing dalem. Saya bayangkan kenjang mbok tiru ya kena ilmu iki mbok jiplak ya kena mbok sing sugih kowe ya ora apa-apa wis lak ikhlasno. Saya bayangkan suatu saat era cucu saya pasti pesawat itu tidak seribet ini. Pesawat itu nanti karena tadi setelah ilmuwan nanti tahu bahwa bumi itu mutarnya begini, terus jam segini itu bumi mutar ke arah Afrika, ke arah Indonesia. Nanti pesawat tinggal aja. Kalau arah Afrika nunggu koordinat sekian, terus jalannya disesuaikan dengan koordinat mutarannya pasti nanti lebih cepat. Jadi nggak usah seribet sekarang. Suatu saat kalau ilmu itu sudah ditemukan benar-benar eksak. Sekarang kan sudah ditemukan tapi belum apa? Jadi tinggal nunggu saja misalnya mau ke Afrika, nunggu saja gerakannya bumi mau menuju mana terus pesawat tinggal apa? Naik. Sudah setelah bumi pas sudah ke titik yang mau Afrika terus turun lagi aja. Jadi enggak usah menuju ke suatu saat pasti gitu. Dan ini boleh kamu jiplak wis tak dol umum. Karena masih tadi saya berkali-kali bilang, pada akhirnya teknologi itu hanya nyumbang 20%, yang 80% tetap sains apa? Ilmu. Kayak tadi misalnya batu dilempar pasti terbang kan. Tapi kalau tekanannya kurang jatuh. Maka pesawat itu meskipun mau landing tetap harus banter sekali dia di bawah standar apa? Kecepatan pasti jatuh. Karena dia yang menjadi terbang itu karena tekanannya. Makanya pesawat itu harus cepat memang. Kayak pesawat kaget direm mendadak itu kacau. Dia harus cepat memang.
Lha iku wong awam ya iso pegawene mlenteng manuk kan ngono. Pegawene ngantem bajangan kan ngono. Misalnya Rugen ya orang biasa ngantem bajangane toko. Itu kan nggak ada mesinnya tapi bisa terbang. Kenapa? Karena ada tekan. Nanti suatu saat gitu koordinat bumi dihitung, garis lintang dihitung, terus bumi bulan ini trennya mutarnya gini, kalau bulan ini terus sudah semua pesawat kalau mau ke sana diarahkan sesuai tanggal-tanggal itu koordinat. Itu kan nanti lebih cepat. Ya rasa ngenteni kapan Gus? Mas itu cerita wong khawas, nah cara wong awam karek tuku murah timbang mikir. Iku yo pinter, ilmuwan dadi buruhe wong bodoh. Wong ilmuwan mikir, sing bodoh tuku tiket selesai. Jadi wong pinter profesor bentuk pekerjaan, sing wong bodoh mergawe terus engko karek nyewa profesor. Pinter dia wong bodoh wong pinter. Jadi pengeran itu senang bully mau. Wong aku tak pinter-pinter di dokter profesor. Sing bodoh mergawe terus kok nek sugih gampang. Nyewa direktur. Sing direktur profesor. Sing repot wong bodoh gawe masjid. Sing ngimami sapa nyewa kiai. Repot nek doja iki repot. Repot. Tapi ben wong ra sombong. Cara kula ora masalah. Kowe mung suka kan dia masjid mewah mbok sewa dadi kiai yo gelem. Gak masalah. Wis menjen pangeran gawe donya sini iki. Lihat takhidha ba'dhum ba'dun sukhriya supaya saling mengadu. Ana wong ra kiai tapi ra kiai. Dongane mbek pangeran ngene kok. Gusti kula nyuwun anak kula wayu. Ya wis dene ra iso dadi kiai anake ayu disenengi. Kiai dadi atasane kiai damai. Barokah di anak. Kesuwen kiai kesuwen. Dadak ngapalo. Alfiyah Imrit ya. Aduh donga jadi anak. Ya selesai loh. Putune juga Gus. Kok repot loh. Atau nak ning dunia kampus terus dirabi dokter selesai. Dokter betul cung. Dokter celuk cung perkarane. Itu ya solusi no. Sebenarnya cara ngawam ngono, penting dana ayu gampang liyane apa? Wes pokoke wa khalaqna lahum mim mislihi ma yarkabun. Ini jelas dan saya sudah terjemah apa saja pasti seperti saya. Saya akan menciptakan sesuatu yang sefungsi dengan perahu, yang sama-sama bisa dikendarai. Tapi sesuatu itu kata Allah potensinya wa inna salamun ngersano ingsun nuhri mongko ngeblesno ingsun wa akeh maaji disufun sertane anane perahu. Fala sori khomong ora ana pertolongan mujud muhisa tegese pertolongan. Maksudnya bengok-bengok sing nyelametno iku mujud muhisa lagum. Ora ana sing nolong kabeh walagum yung kodunan ora ana wong akeh yung kodunan diselametno sapa akeh yun jauna tegese diselametno sapa wong akeh. Tapi masih ana pesawat ana perahu kira usah aku mau luhur jare Allah. Aku tetep pangeran nak butuh tak busno. Maksudnya kira usah ngimani teknologi tetep kabeh kudrohe pangeran. Nah, misalnya pesawat secanggih apapun kena apa sistem listrik sing nggone napa nggone napa awan ya selesai. Mau kasih pangeran meneh. Yo dugale cara wong dhisik bayangno tenggelam ning laut. Bareng ana tsunami ning darat lah iso tenggelam. Mulane jare pangeran, aku kepengin tenggelam wong gampang, gak usah ngenteni ning laut. Wong Aceh dengok-dengok ning darat ya. Pangeran istana wa inna sa nuhrikhum. Dunya nek aku karep tak tenggelam lho jare pangeran. Iki pentingnya dadi wong alim. Dadi ora usah bayangno tenggelam yo kudu ning laut. Mergo tenggelam ning banyu. Jare sapa nak pangeran ya gampang wae. Wis tsunami selesai yo. Mulane rayu ben ra usah gawe tsunami. Maksudnya lewat donga napa? Donga. Lah donga bahasa Arab istighosa lah dari partai tertentu kan di bahasa Arab istighosa. Repot, sensitif zaman akhir ngomong ilmiah jadi sensitif. Tapi aku itu ilmiah, aku ora usah curiga aku kubu mana, aku kubu ilmiah, wis yakin aku kubu ilmiah. Gak mihak sapa-sapa kubu apa? Ilmiah. Cuma aku ngergani wong awam, ternyata pinter juga menjadi akhirnya. Oke, nak ben dadi wong mulya ora usah dadi kiai kesuwen di anak ayu di mantu. Kiai, engko putu mesti dadi kiai alim. Lho bae sapa kan karek muni ngono. Gampang loh. Gampang. Jadi selalu Allah itu bikin solusi untuk orang awam, napa? Akeh gak kiai dadi pantune wong awam? Barokah. Barokah ayu, heeh. Tahu sawayu ana wong duwe sawayu dirabi wong sugih selesai kemiskinane
Selesai. Bang belajar ekonomi sawan. Jadi Allah ngatur dunia segampang itu, segampang. Alam meskipun tak kei fasilitas dari pangeran, kalau saya berkehendak nuhrikhum fala sorry kholahum walahum yang kodun. Dan kalau saya menghendaki tidak bisa lagi diselamatkan mu illa rahmatan kecuali onok kasih sayang minna sangking sun. Kabeh iku mau iso selamat nak untuk kasih sayangku. Wa mataan lan umpama selamat mau seneng-seneng ilahinin maring masa sing pendek. Maksudnya pangeran masih oke tak selamat Allah, selamat mau sesaat, suatu saat tetap datang ajal. Jadi ini kue selamat yo mau sedih loh. Iku dadi penjene pangeran ngelingno nak dunya iku tidak tempat yang abadi. Lain sim dik seranya ing wong akeh apa ila rahmatuna kecuali rahmat ingsun aku maring wong akeh. Wa tamtiuna lan oleh nyeneng-nyenengno ingsun iya rumi wong akeh. Nggih, tak seneng-senengno ladzatihim ing ngrasakno enake wong akeh. Tapi yo mau ilang kido i ajalihim tumeka maring mu batas napa ajal-ajale wong akeh. Jadi napa? Intine iku aku umpama ana praulah setiap saat bisa saya tenggelamkan. Bahkan kita di darat pun setiap saat bisa kok nganti kita selamat mergo rahmatan minna. Ini ayatnya jelasin apa? Inna wa yumsikus samawati wal ardo an tazula wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di. Jadi kita selamat itu karena apa? Meteor tidak dijatuhkan ke kita, Mars tidak dijatuhkan ke kita, asteroid tidak dijatuhkan ke kita. Kalau kita dijatuhi itu semua maka kita selamat kabeh iku la haula wala quwata illa billah. Jadi sudah seperti itu. Tapi ku waca sebagai pengakuan nak kabeh kersane Allah. Tapi nak mbok waca kakean ya dituduh bid'ah. Akhirnya ya masalah meneh kan. Wangen zaman akhir. Sajane la haula wala quwata bentuk pengakuan bahwa semua itu dikendalikan oleh Allah Subhanahu. Ya kayak kita selamat sekarang bukan karena kita hebat, karena meteor enggak dijatuhkan, asteroid enggak dijatuhkan, Mars enggak dijatuhkan. Kalau dijatuhkan ya selesai. Maka wong dengan nama tadi inna woha yumsikus sama faati wal ardo antazula wala inzalata in amsakahuma min ahadin min ba'di. Jadi Allah itu mengendalikan alam langit, yaitu alam yang menjadi tempatnya meteor. Kalau saya ingin kata Allah itu jatuh dan kalian selesai. Nah sampai enggak jatuh karena rahmat dari saya. Tapi setelah kamu selamat, kamu tetap sadar kamu itu selamatnya mau sesaat. Pada akhirnya ajal datang tetap selesai. Jadi wa mataan ilahin. Lain cintik seranya lampno ngake opo illa rahmatuna ila rahmating sunah marung ngake wa tamtiuna. Lan oleh ngekei seneng-seneng ingsun iya hum ya wong akeh tak kei seneng-seneng ladatihim ing rasane wong akeh ngrasa enake wong akeh ilang kido ya jalim tumeka maring batas ajale wong akeh. Wa idza kilana alkane dene kapno lagu maring akeh apa itaku mabene edikum kowe wedi apa sing ngarepmu min ada bidunya sing dunya kirim kalian wong akeh. Wa ma khalfahum lan barang sing sak ngurimu min ada bil akhirah. Jika mereka diingatkan takutlah sesuatu di hadapan kamu yaitu yang kamu alami di dunia. Ya, takutlah sesuatu yang nanti akan kamu alami kemudian, yaitu misalnya alam akhirat. Jadi Allah saking baiknya itu selalu mengingatkan kita. Pikir nasib kamu di dunia, ya pikir nasib kamu di akhirat. Supaya la'allakum turhamun, supaya aku itu layak disayang dening Allah Subhanahu wa taala. Tapi malah wong ku aradu ketika diingatkan malah mengo berpaling, maknane menolak. Wa mata dilan ora teko ing ayatin sange ayat min ayati rabbihim sange ayat mirwake ila kanu. Kecuali ana sapa wong akeh anha sange ayat iku muridina iku mengo kabeh. Wa idza qila nalikane den ucapno lagu maring wong akeh qala fuqara sahabat sing ngendikan sapa fuqara sahabat fikir-fikire sahabat lagu maring wong akeh anfiku mimma razaqakum mbok kowe sekali-kali sedekah minal amwali sing pira-pira donya qala alladziina kafaru lil ladziina amanu isizan krana ngenyek bim lan amanu anut imu ana ta kaya mangan kita man ing wong lawa saulamun ngersakno sapa Allah apa atama moko maring mangan sapa Allah ing man fi mu'taqadikum ing dalem keyakinan sira kabeh ada ya iki. Maksudnya zaman dhisik iku wong-wong ya sono gerakan sedekah, tapi ketika ana gerakan sedekah malah didebat wong-wong larat itu kersane pangeran, nek tak kei sedekah berarti aku merusak kersane pangeran, gak kurang ajar tadi. In antum marana sira kabeh fi qaulikum dalam ucap sira kabeh lan amane kita dalik ma'am taqatikum sementara keyakinan sira kabeh ada iku ila fi dolalin itu dalam kesehatan mubinin kang jelas bayinen kang jelas walitas rihilan krana
nyeplosno iki bi kufrim kelan kufre wong akeh mau ki ono azim utahi panggonan sing agung waya kulo